Dëse Mount gëtt rëm eng Movies and More fir iech, an dës Kéier esouguer mat engem lëtzebuergesche Film. De lëtzebuergesche Film Kropemann ass en Thriller. Pscht! Näischt verroden! Kuckt léiwer selwer ëm wat et geet. Here's Johnny! Kill the Batman. My name is Optimus Prime. Get that out of my face. It's not in your face, it's in my hand. Get what's in your hand out of my face. This is Sparta! Must have the precious. D'Legend vum Kropemann ass a Lëtzebuerg wäit verbreet. Leschte Mount ass e Film vum Patrick Ernzer an eise Kinoe gelaf, dee sech ëm dëse Mythos dréint. De Realisateur erkläert eis, ëm wat et a sengem Film geet. Am Kropemann geet et am Fong ëm eng Mordserie, déi zu Lëtzebuerg stattfënnt, am Lëtzebuerger Studentemilieu op vun der Uni Lëtzebuerg. D'Police, déi tappt relativ séier am Donkele, fënnt net eraus, ween de Mäerder ass. Dofir decidéieren eng Grupp vu Schüler, hir eegen Enquête ze maachen an nom Kropemann ze sichen. Ganz séier stellt sech awer eraus, datt den De Mäerder ënnert dem Deckmantel vum Kropemann operéiert. De Film fonctionnéiert am Fong wéi en Whodunit, Ween ass de Mäerder? D'Leit solle wärend dem Film maträtselen, ween de Mäerder ass. A wéi sidd der dann op d'Idee komm, e Film iwwert de Kropemann ze maachen? Majo, am Ufank wollte mer am Fong just ee Thriller maachen, also eng Mëschung vun Thriller, Slasher-Movie an eben een Whodunit. Dunn hate mer de Szenario, hat ech scho relativ fréi a mengem Kapp, wéi de Verlaf vum Film wär. Mir haten awer nach kee Personnage fir de Killer. A mir wollten am Fong ee grousse Killerpersonnage maache fir de Lëtzebuerger Kino, e bëssen no de Virbiller, déi een aus Amerika kennt, wéi de Freddy, den Jason, de Ghostface, de Leatherface, den Hannibal Lecter. D'Amerikaner hunn eng ganz Rei vu grousse Killerfiguren, déi et am Fong am europäesche Kino an där Form net gëtt an zu Lëtzebuerg scho guer net. An dunn hu mer eis gesot, da komm mir probéieren do ee Personnage ze fannen, deen d'Lëtzebuerger kennen an deen cinematographesch eppes hiergëtt. An dunn hat eise Museker, de Patrick-Yves Kleinbauer, deen hat proposéiert, Majo, firwat dann net de Kropemann? A wou en dat gesot huet, hunn ech him bal d'Féiss gekësst, well ech him gesot, Hei, Patrick, dat doten ass genau d'Idee. Kropemann, dat ass gutt, dat funktionéiert, dat ass och ee Personnage, dee sech cinematographesch relativ gutt exploitéiere léisst. Komm, mir, komm, mir huelen deen als, als, als Haaptfigur, als Haaptbösewichtfigur an eisem Film. Majo, wat eis am Fong encouragéiert huet, de Film ze maachen, dat wor den, den Erfolleg vun eisem éischte Film, also de relativen Erfolleg. An de Film ass relativ gutt ukomm. An dunn hu mer eis gesot, ok, do, do ass awer een Interêt vum Public do, da komm mir maachen eppes, wat an allen Hisiichten e bësse besser ass. Eng besser Geschicht, besser gedréit, besser geschauspillert. An dat wor am Fong den Défi, dee mer eis gesat hunn. An dunn hu mer ugefaang, déi Preparatioun ze maache vum Film. Jo, an dunn hu mer iwwer, dat huet eis dann awer siwe Joer, aacht Joer bal geholl, fir dee Film fäerdeg ze stellen. Et handelt sech jo am Fong ëm e sougenannte Low-Budget-Film. Wéi hutt Der dat da mam Budget am Fong gereegelt? Also de Kropemann hat ee Budget vu plus ou moins 25.000 Euro. Et hänkt een of, wat ee elo mat eranhëlt an d'Rechnung oder net erausléisst, mee grosso modo woren dat 25.000 Euro. Déi hu mer gréisstendeels aus eegener Täsch finanzéiert. Ech hu perséinlech Suen an de Film gestach. Et ass awer och esou, datt eis ganz Equipe, mir si eng asbl vun 10 Leit, jidderee wor do bereet, all Mount eppes ze cotiséieren. No 3 Joer wor eise Film am Fong bezuelt. Dat heescht, dee Moment, wou mer an de Kino komm sënn, wor schonn alles bezuelt. Wéi goufen d'Schauspiller dann erausgesicht? Majo, d'Schauspiller hu mer am Fong rekrutéiert an engem ganz traditionelle Casting, zemools wat am Amateurberäich schafft. Mir woren vu vir eran éierlech mat de Leit, mir hunn hinne gesot, et gëtt kee bezuelt, mir kënne kee bezuelen, mir hunn déi Suen net, mee mir kënnen iech verspriechen, datt der eng éischt Erfahrung kritt am Filmmaachen a mir verspriechen iech, datt mer probéieren iech méiglechst gutt ausgesinn ze loossen an engem Film, deen dono am Kino wäert gewise ginn. Mir hunn och mat engem vun de Schauspiller, dem Ben Turco, geschwat. Hie stellt eis hei seng Roll vir. Meng Roll ass ganz einfach, ech sinn den Oberboss vum Kommissariat, dat heescht ech leeden a sech d'Enquête als Kommissär. Sidd Dir dann zefridde mam Resultat vum Film? Iwwerraschenderweis jo, well wann een dréit, da kritt een eng Part vum Film mat, mee d'Chronologie kritt een net mat, well d'Zeenen sinn eng Kéier lénks, eng Kéier riets gedréit an da seet ee sech herno, jo mee op wat geet et eraus, ne? Well jo dann och vill Zeenen, déi gedréit ginn, wou ech net derbäi sinn oder bon, vue. dann herno zesummegeschnidde gëtt, wou een sech da seet, jo mee wéi ass d'Geschicht, wéi fänkt se un, wéi hält se op? An ech hunn dat och eréischt entdeckt, wéi de Film elo viru kuerzem virgestallt ginn ass. An ech muss soen, fir mech perséinlech ass d'Resultat iwwerraschend gutt ginn. Soe mer, compte tenu vun deene Moyenen, déi mer haten, an de Konditiounen, an deene mer geschafft hunn, sinn ech mam Resultat zefridden. Selbstverständlech ass de Film net perfekt. Et kann ee, wann e wëll kritiséieren, u ganz ville verschiddene Punkten usetzen. Dat, wat mer eis virgeholl hunn, wat sollt fonctionnéieren, dat schéngt am Film och ze fonctionnéieren, an haaptsächlech fir de Public. A mir maache jo eis Filmer fir de Public. Wann de Public also zefridden ass, da si mir zefridden. An nach eng lescht Fro, Envisagéiert der schonn den nächste Film? Also ech hunn ganz vill Ideeë fir weider Filmer. Et ass awer zimlech, schéngt mer zimlech evident ze sënn, datt wa mer een drëtte Film maachen, datt mer eis mussen anescht organiséieren, wa mer een drëtte Film maachen, dee wesentlech méi séier erauszebréngen. Wann ech soe wesentlech méi séier, dat heescht an enger Zäitspan vun 3 bis maximum 4 Joer. Ech halen zu iech. Eppes kann ech iech soen, et gëtt kee Kropemann.